Ay naapo ba kay? Sumubsobrakan! Inanayin latan kasi katikus-kusto dito nga balay. Ay naapaw ba kay? No di nakakaya nga disiplinahin dagiti naganak mo. Pwesyak ti man disiplina kanyam. Ay naapaw. Kinanayon latan nga kastan. Kinanayon latan nga si katikus-kusto dito nga balay. Ay naapaw. Makauma iti kasta nga ugali mo. Kinanayon latan nga si katikus-kusto dito nga balay. Ay naapaw ba kay? No din kayat iti sumurot iti patakara. Ay naapo ba kahit no din kayat iti dungag. Kaya no din kayat iti sumurot iti patakarak dito yung balay. Pumanaw kan. Katanaw kan. Nakauma tikas na nga ugali ba? A few moments later. Uy. Ay na, awan ti bakit-bakit. Dalaw ka. Ayaw, di ma.